第一题哦，他讲到呢，这第12课讲到哦，在2016年的时候，这个 Nokta 有给到的哦，哪一个国家是最用那个 nuclear 最多呢？当然是美国啦，所以没问题啊，所以大家直接快快把答案写过去就可以了。美国。第二，所以我们马来西亚主要的那个能量还是处于什么呢？上次我讲过了哦，我们大部分都还是处于巴拿比 fossil 哦，就是还是燃烧这个木炭所造成的那个能量哦所以我们还是巴拿比 fossil 所以是其他的都很少 ，nuclear 不用讲啦 ，nuclear 我们还没有。第三，他讲Raja menunjukkan pembelahan nuklear satu atom yang dipetir oleh satu cara。上次有跟你们讲这个 cara 去嘎胶那个 nucleus berat 的话，就是 neutron 中离子它去嘎胶它们的时候呢，就让它们爆发变成其他的那个 nucleus 比较轻的然后呢比较至于呢它已经分裂变成两个比较 OK 的nucleus 之后呢，还会爆发出3粒 neutron 继续去攻打其他的那个 nucleus 所以是 neutron 中离子。好，第四，它到底那个 process neutron 攻打一个东西呢，它就变成了其他的，好像 krypton barium 还有3个 neutron X 是什么呢？记得 X 是最出名的稀土uranium这里面要记得这个是bahan radioactive 的在我们全世界都通用的 uranium。好，第五。Antara berikut manakah berlaku apabila pembelahan nukleus atom radioaktif terjadi？所以他讲所以说它在哪里呢 ？pembelahan nukleus berlaku 呢？当然是 B atom nukleus lain dihasilkan， 就是说呢，当那个 neutron 攻打那个比较不 stable 的 nucleus 之后呢，它就会产生其他的那个 nucleus。当然，其他的东西都没有这么重要好，过来第6题的时候，他讲等到 nuclear 会变成一个tenaga之后，才变成tenaga kinetic 跟tenaga electric。到底的那个 nuclear 所产生的能量变成什么呢？对，它是一个很大的爆发力所以它就产生了一个什么呢？一个的很大的热能这个热能呢会去煮那个水。煮那个水的时候产生了 steam， 才把它高压喷出去，才转动那个 turbine 那个风车转动 turbine 的话，转动 dynamo 就是发电机最后才产生电能的这就是它的整个的过程所以答案是tenaga haba。好，第7呢这个上次没有讲到不在 Nokta 里面但是你们就知道了。如果你看到那个食物当中呢有这个符号的我有看过这个符号在苹果在苹果上有这个符号这证明什么呢？这个证明makanan yang telah dilawat dengan sinaran radioaktif。所以苹果为什么要用辐射去射它呢？所以我们知道苹果呢它很容易就烂掉，因为什么呢？苹果的那个里面呢很容易被氧化。氧化的时候呢，就容易当然被氧化的时候呢，虫也容易在里面滋生所以呢，它 scan 过那个 radioactive 的时候呢，就变成里面的全部的那些细菌呢都会死掉所以就比较耐，但无论如何还是会坏因为呢那个细菌的那个蛋它的那个细菌的蛋呢，可能不受这个 radioactive 控制。所以呢，它还藏在那边，最后爆发的时候也是变成了新的细菌还有马铃薯也一样需要被这个 radioactive 射过之后呢，才不会这么快发芽这个就是证明这个符号就证明那个食物呢是被 radioactive 射过的。好，第8题，他讲 apakah tenaga yang terlibat dalam pencernaan tenaga nuklir dalam reaktor nuklir？好，所以它是什么tenaga呢？当然之后呢，它变成了这个热能之后呢，它要转动
还有那个蒸汽推动那个风车之后呢，才产生电能，所以是的那个 kinetic 跟的那个 electric tenaga cahaya不是哦，的那个 cahaya 是的那个 solar 的那个 kebayaan 是的那个 hydro 的那个 bumi 就完全没有关系了。后来第9题。Antara berikut yang manakah adalah sebab pemasangan dinding konkrit tebal pada reaktor nuklear？ 为什么它的墙壁要这么厚呢？要5个米呢？因为当然全部的都还好全部的都还好，但是不是最正确的答案。最正确的答案呢，当然是 D untuk menghalang pelepasan sinaran ke persekitaran。当然 A、B、C 还有它的那个用处，但是它不是最主要的那个。最主要的那个 sebab 啦。好，第10 tenaga reaktor nuclear 里面呢，它成为那个爆发了之后，就使得那个蒸汽出现了那个蒸汽呢就 high pressure 冲去一个地方叫 M， 那个 M 是什么来的？那个 M 是 turbine 来的就是那个风车，风车就转动了之后呢，转动 dynamo， 然后产生电能。OK 就是这个过程你要很记得这个就是整个 nuclear reactor 或者 nuclear energy 的产生的过程需要知道啦。好，第11题。Sekumpulan ahli arkeologi menemui rangka manusia yang dipercayai terkubur ribuan tahun yang lalu. Mereka ingin menganggarkan umur rangka tersebut. Apakah variatif yang akan mereka gunakan？ OK， 当然这是考古学以前我们Science Form 3的时候呢，都已经学过这个了，就是用 Carbon 14这个 Carbon 14就是专用来做那个penganggaran umur bahan fosil 的或者是就是找到它的日期的，可以好，soalan struktur 大家看了之后呢，我解释了之后呢，我给你们时间，你们写下去Bagian A 就这样 Raja menunjukkan tinta plus nuclear 我们知道就好像一个 neutron， 你看到一个 neutron 呢，它射过去 M 的时候呢，那个 M 呢是 uranium， 然后它爆发了之后呢，就产生2个小的那个 nucleus 比较 stable 的啦。之后呢，这一个变成 krypton， 一个变成 barium， 它就是在散发出3个 neutron， 准备去攻打其他的那个 M 到底 M 是什么呢？大家都懂了，答案是还没有讲问回 A apakah 我会讲完先，然后大家就写下来所以大家都写好的时候，请告诉我Apakah nama proses penghasilan tenaga nuklir yang ditunjukkan pada raja di atas?答案是 pembelahan nukleus. OK， nama ke unsur M， 答案是 uranium 235， 就是这个 C2 C Mengapakah tenaga nuklir mempunyai dinding perisai konkrit setebal 5 meter yang dilapis dengan logam？ 为什么呢？上次我讲得很清楚 untuk memastikan tiada sinaran radioaktif terlepas ke persekitaran. D OK。Bagaimanakah 这个比较长我们先写这个三题先写完的时候可不可以大家用麦告诉我好了因为我进了这边就看不到你们另外一边 texting 的你 text 给我的话我可能比较难看大家就如果好的话就用麦告诉我好，接下来呢讲为什么给这两题跑完可以 Bagaimanakah tinta balas berantai dalam jana kuasa reaktor nuklear dapat dikawal untuk mengelakkan pelaku letupan。 OK， 它这里除了那个很厚的墙壁以外呢，它还有个叫 rod kawalan boron dan cadmium。 OK， 这个呢就在里面在它 dras 里面就是为了是要 menyerap neutron yang就是吸收这个 neutron 不要这么快不要这么快呢去攻打那个 uranium 呢 dan mengurangkan pembebasan haba 这是一个方法了。Cadangkan pembinaan jana kuasa nuklir di Malaysia mendapat sokongan dan tentangan daripada rakyat Malaysia. Berikan 2 sebab sekiranya Anda menyokong cadangan ini. 就是我们的那个马来西亚有些是很受控的，有些是不受控的。OK， 就是说它就跟我们讲啦，就是说到底是2个 sebab， 如果你受控的话，为什么呢？第一个bergantungan kepada pegangan bahan api fosil yang semakin berkurangan dan mahal dapat dikurangkan。 就是fosil OK， 那个
Vivian 要进了啊。哦 ，Ivan 要进。OK， 继续看一啊。这个马来西亚为什么有一些是很手工，有些不手工呢？讲如果是手工的话，为什么呢？如果是手工的话，它就是因为它不要再去bergantung pada bahan api fosil 哦，bahan api fosil 呢，其实越来越贵了，因为它越来越少了，而且它还会释放 carbon dioxide 很多，来到变成那个pemanasan global something 啦，所以不太好哦，所以改去用可能的话呢，或许可以减低这些问题。第二 Stesen jana kuasa nuklir tidak melepaskan gas karbon dioksida gas lain yang mengakibatkan penipisan lapisan ozon 或者是 pemanasan global 哦，就是它的好处了，这的好处。OK， 大家写一下，写好了之后呢，就告诉我啊。如果不要呢？不要可以，所以是你们到底谁是手工，谁不手工啊？ OK， 刚才那题哦，重复哦。到底呢，好像马来西亚以后如果要克能的话，就是说把那些 energy 的全部的方法都丢掉啊，不要燃烧那个 petroleum 啊，不要水力发电啊，不要手啦，用克能当然不止用克能啊，其他都 OK 的啦。但是比较主要的能源是克能，好像日本啊，好像美国啊等等。你说工吗？还是你不说工呢？好像我的话，我说工的哦。OK， 其他同学讲收工不收工啊？该艾文讲，如果不要呢？当然可以了。其他同学呢？收工不收工？谁收工的啊？收工。哦 ，Stewart 收工啊。哦，是那个好像是灯要灯先收工了。好，无论你收工也好，不收工，不收工啊 ，OK。你收工跟不收工呢？现在你们准备一颗你们的簿子还是一个纸哦，都能哦。OK， 你们写下收工跟不收工的答案啊，它都在里面。所以如果你不收工的话呢，你就写不收工的；如果你收工的话呢，你就写收工的。我给点时间你们啊。好，这个是第11课的题目的哦，是讲到那个gerakan linear，gerakan linear 就是说有 inertia 有那些算那个车的动啊，有 sasaran 有 jarak 学了蛮久了哦，现在我们重复一下。看第一题哦 ，antara berikut yang mana akan menunjukkan gerakan linear 呢就是直线。沿着直线跑哦，它不转圈的，它不兜弯的，所以答案是 A 了，因为你上 lift 的后只是斜上斜下嘛。OK 啊，好，第二题，他讲 Raja menunjukkan 4 laluan daripada rumah Anna， 所以 Anna 呢去 sekolah 的那个方向呢有 A、B、C、D。但是他讲哪一个是 mewakili sasaran 呢 ？sasaran 就是大家还记得吗 ？sasaran 就不在乎它的过程走去哪里不在乎它的过程，它只是从起点到终点就是沿着一条直线跑，就是这就是 sasaran 的起点跟终点的距离所以是 B。所以 A、B、C、A、C、D 都不是哦，因为其他的都有兜兜转转的。好，第三题。好，第三题呢，我这边我没有用白板哦，所以答案是 D， 大家懂怎样算吗？好，首先呢，你要从那个20那个的距离当中它画虚线那一个第一个点开始算哦 ，OK， 它跑去第二个点，你们算了
从第一个点跑去第二个点，从第二个点跑去第三个点，它一共跑了多个点啊？所以是1、2、3、4、5、6、7、8、9、10，它一共有11个点，但是它的那个分割点有10个位置，所以我们不是看11个点哦，我们是看那个分割点有多少个啊？所以有10个，有10个呢，就是要乘以它的玛莎，一个分割点，大家还记得是多少时间吗？一个分割点是0.02saat啊 ，OK， 0.02saat， 所以说呢，10乘以0.02就等于0.2 saat啊，所以这个 object 呢，它跑了20 cm 呢，它需要用0.2 saat。020它是要找那个laju的话呢，就是用jarak bahagi dengan massa， 就是20除以0.2。所以你按 calculate 的话，20除以0.2，答案会等于100 cm per saat， 所以是100哦。好，第4题，他讲现在有4个 athlete 哦，他讲到底是谁最强呢？当然，我们看到这样子题目的时候呢，就不用讲这样多了哦，就是用它的那个 jarak 除以它的玛莎。OK， 第一个 Firdaus 的那个是7.62。OK， 过来另外一个 Fakrul 的是 9.52， Fakril 的是 8.88， 最后 Farid 的Fight 的是就讲 Fight 了，最厉害的了啊 11.76， 所以它的laju是最高的 11.76， 所以是 Fight 赢哦。第五呢，因为有白板的关系，所以说呢，又要给你们讲怎样算了。他讲哦，在这个过程当中啊，是个gerakan halaju massa， 所以要怎样找呢？如果它berapa massa yang diambil oleh kereta itu untuk bergerak sejauh 140 meter， 所以说呢，如果我们要从这个 graph laju per massa 那个 graph 要转换去jarak的话呢，我们需要找它的 luas di bawah graph，luas di bawah graph 所以它答案呢是10个 saat， 为什么呢？你看哦，在10个 saat 的时候呢，它就形成了一个 trapezium。trapezium 呢，你们还记得怎样算这个 trapezium 吗？ luas di bawah graph 就是1/2乘以 2 sisi selari， 就是2个边就是selari的就是说上课以前小学不了form 1 form 2 form 3的时候有一个口号的，就是上底加下底乘高除2，所以1/2乘以乘以刮弧16加12 ，OK， 再乘以这个10，所以1/2乘以16加12等于28，再乘以10，所以1/2跟那个28越减就变成14再乘以这个10就等于140米了，所以为什么是10个saat呢？好，第6题他讲Raja menunjukkan sebuah aplikasi sebuah kendaraan yang coba mengatasi kesan negatif sebuah sesuatu konsep。OK， 为什么他把后面的东西后面的那些应该是在那个电器跑干？在电器的时候呢，我们需要把电器把它绑起来。它为了要减少什么的kesan呢？答案是 initial。initial 还记得吗？就是那个你在巴士上的时候，如果你上巴士的时候你还没有站稳，对方那个司机已经开车了之后呢，一开车的时候你就会整个terhumpan ke belakang， 然后呢突然间站得稳稳的站得稳稳的，你也站得稳稳的，你没得坐很可怜全部让给老人家坐Ivan 最板的让给老人家坐咯。然后他跑得最稳稳的时候呢，突然间一 break 的时候呢，那个会 terhumpan ke depan 的那个就是叫 initial， 那就是叫 initial所以大家明白好，过来我们来看soalan struktur bagian A。OK， pada suatu hari Fakrul berjalan sejauh 2.0 km daripada rumahnya ke simpang A. Kemudian dia berbalik dan singgah di warung Pak Ali
yang terletak kira-kira 0.7 km daripada rumahnya。所以你看到它的过程很奇怪哦，它的那个rumah 是在中间的，然后它的距离Simpang A 是2个 km， 然后距离这个 Warung Pak Ali 呢是0.7 km。好，他第一题问 Apakah sasaran Fakrum daripada rumahnya apabila dia berada di Simpang A？ 刚才我讲过了哦 ，sasaran 是什么呢？就是不管它的那个过程是怎样子，从它的 rumah 到 Simpang A 是2个 km， 所以它就是2个 km 的。好 ，B。Apakah sasaran Fakrum daripada rumahnya apabila ia berada di Warung Pak Ali？ 啊，也是不用管它去Simpang A 了啦，不用管它，就从它的 rumah 是叫Warung Pak Ali 那个啊，就去吃楼地餐也好啦，不要管它哈。就是说，它就是从那个 rumah 计算到那个 Warung Pak Ali 呢是0.7 km。OK， 没有问题啊。好，现在这题就大家要很小心了，因为考试的时候呢，它很可能就是问这样的题目哦。Selepas bersarapan di Warung Pak Ali, Fakrum berjalan balik ke rumahnya. Apabila dia sampai di rumahnya, berapakah jumlah jarak yang dilalui 哦？所以你看呢，它整个过程是怎样跑呢？哇，这个阿丽真的这个 Fakrum 真的是没有事情做。开始的时候呢，他就从他的那个家走2个 km，2个 km 去到Simpang A， 所以他的加拉是2个 km。之后去了Simpang A， 看那个红绿灯，不懂为什么这样奇怪啊？看有那个红绿灯呢，他就从那个红绿灯走到Warung Pak Ali 的那个地方吃早餐，所以Simpang A 距离他的家是2 km， 然后又距离从他的家距离Warung的话是0.7， 所以一共走了2.7， 加上刚才走了 2.0 哦，现在走了 2.7 哦，走路哦，奇怪。好，之后呢去吃了早餐之后呢，又回到自己的家，又走了 0.7， 所以他的答案是 2.0 加 2.7 加 0.7， 所以 5.4 km。好，如果是你的话，你敢愿这样子做吗？走了 5.4 km 为了去吃一个早餐，来看一个红绿灯。好，不用管了哈。OK， jumlah sasaran Fakrum dari rumahnya。现在sasaran 呢就不在乎他从他走了多远啊，去了哪个地方啊，看了什么红绿灯啊，吃了什么早餐啊，就是开始直到结束。他开始是从 rumah 开始，结束是从 rumah 结束，所以他的sasaran是0 km， 所以明白哦，所以是没有，就好像从开始到结束没有什么距离了，0 km。好 ，D， D 呢，berikan 2 perbezaan antara jarak dan sasaran。这个你们等下我讲完了之后，你们可以写一下。Jarak ialah kuantiti skala manakala sasaran ialah kuantiti vektor。OK， skala 就是没有方向的 ，vector 就是有方向的。第二题。Jarak ialah jumlah panjang lintasan yang dilalui oleh suatu objek, manakala sasaran adalah jarak terdekat suatu objek daripada kedudukan asal mengikut arah dari titik asal itu。所以jarak 就是它走过什么地方都算 ，sasaran 呢就是从它的起点开始计算到那个终点为止。OK， 你们写一下啊，写了之后好了之后告诉我一下来讲哦。然后2个车 kendaraan P 跟 kendaraan Q 哦，跟你们来讲哦，这2辆车就是 Pro2 Kelisa 跟一个装油的载油的车哦。哪一个车呢 ？starting 车的时候呢会比较快，好像比较容易冲的比较快呢？然后呢，哪一个车如果突然间在马路上行走的时候，他们同时间看到一个老伯伯过马路，他们 kendaraan P 跟 kendaraan Q 都要踩 brake。到底哪一个车是比较容易停下来呢？所以你们也知道哦 ，P 容易 starting，P 也容易berhenti哦。OK， 为什么呢？因为它的 initial 小，越小的 initial 呢就越容易 starting 跟 berhenti 的，越大的 initial 呢就越难的。所以这个东西呢，就是好像是一个 experiment， seolah-olahnya menjalankan waktu讲到了 initial bergantung pada jisim， semakin besar jisim semakin besar initial。但是在这个SBM 的那个整个考试过程当中呢，学生看到这个题目的时候呢，他要你做一个 experiment。
等你做个 experiment， 这个算好的咯。它的 B 的部分哦，它有给你一个给你一些资料，要你怎样去用这个 B 的资料来都去做一些 experiment 出来。但是无可否认哦，有一些考试有一些 SPM 的考试它连这个都没有讲的，它直接用这个 case 给你哦。同学如果没有读书的话呢，他就直接自己的 testing哦，kendaraan Q ialah kereta Pro 2 Kelisa， 然后kendaraan那个 P 是 Kelisa，Q 是他讲什么 kereta mengangkut minyak， 然后就做一个 experiment 哦。开始的时候他们江南定一开始开车，江南定哪一个是比较快达到那个50 km/meter， 就这样来讲，然后突然间这里放一个本哈浪，然后哪一个车它 brake 的时候哪一个车比较快停下来答案的话，如果你这样子写的话 I'm sorry 你会拿到0分哦。它不是要这样子的东西，它要你就是真正的把这个整个 case把它变去一个 experiment 出来哦。所以呢现在我移去那个 experiment 的地方，所以大家也是刚才那张纸你们抄那个第12课 nuclear 那个东西呢，你们就继续就写这个experiment 的答案了。对，开始就这个答案可能需要你们画格子然后你们就把这个siasatan跟 experiment 呢，你们就开始写了。它是上前面没有对，就是这个membeli ubah tujuan bahan ratas等等，你们就先写这一面好了之后才告诉我还有这边所以这个 experiment 你要记得最后它的本jadual data 那边所以是不需要写那个答案的就是 masa 这个我们做了这个 experiment 就是我相信学校有做过是吗？艾文学校应该有做吗？是我听你们的学校做蛮多 experiment 的，就是拿这个 plasticine用一个阿比锯拿一个那个弯尺那个不是弯尺，那个铁锯的那个锯片，然后呢放 plasticine 呢就是粘在那个顶端，然后呢另一端是把它夹住，另外一端呢就是摇摆它，然后呢就是绑定干10 gram 的那个 plasticine 跟50 gram 的 plasticine， 你就发现10 gram 的 plasticine 呢是很容易摇摆的，并且很快的，50 gram 的 plasticine 呢是摇摆的比较慢的。OK， 这就证明了那个jisim semakin besar jisim semakin tinggi inertia。当然你那个 massa 这个jisim plasticine 呢已经是10 gram 跟50 gram 干，可是 massa untuk 10 ayunan 或者是 inertia 呢你不用写的因为你并没有做这一个 experiment， 所以是不需要写答案的。来我们看第10课第4课是讲到药物ubat traditional ubat modern， 还有现在最新的ubat complementary 就是保健式的。好等等的，等下我们再看第一题 perubatan ini terbagi kepada 3 yaitu homeopathic, chiropractic 跟 osteopathic 这些都是属于什么呢？它是 perubatan complementary 就是保健式的那个像推拿像整骨等等这是保健式的那个perubatan 的最新的现在才有的，以前是没有的。第二题 antara ubat-obatan yang berikut yang manakah tidak dikategorikan dalam ubat-obat modern ubat anesthetic 就是止痛药是antibiotic 也是，它是那个抗生素那个 psychotropic 呢也是就是属于精神科的药物homeopathic 呢就不是是属于保健式的第3题呢就是有一点点 common sense 讲哪一个的维他命 C 最高就是水果如果你真的是不懂的话真的是不懂的但是我告诉你姜布巴杜是最高的，那个帕仔大家喜欢吃吗？帕仔其实是一个非常好的水果，因为它维他命 C 是全世界最高的。 OK， 第4 apakah kesan yang dialami oleh seorang jika penggunaan ubat tidak mengikut peringkat umur yang ditetapkan 所以讲如果是吃药就像小孩子的分量，你是老人家的分量，或者是你是大人的分量，你是小孩子的分量
等等的过程呢，会有什么的后果呢 ？A. Halusinasi dan ketagihan 会上瘾，哎呀，没有这么厉害啦。OK， kebergantungan secara psikologi 会有精神上的需要，不会上瘾的啦。gangguan fisika mental dan emosi 也不至于这样子。di muntah-muntah dan kerusakan ginjal 是会的哦。好，第五。Antara struktur atom yang mana akan menunjukkan radical bebas？ 记得 radical bebas 就是这个有一点点关系到 kimia form 6的东西哦。就是说呢 electron 哦，就是外层的那个叫 electron 呢，大家也是有学过哦。那个 atom 里面有 proton nucleus 里面有 proton neutron， 然后 electron 是在外面旋转，对不对？electron 呢，如果没有berpasangan哦，如果没有一堆一堆的话呢，它就是所谓的 radical bebas， 它很容易。那粒 electron 呢，很容易就走开，也很容易被吸进来，就成为一对这个就是呢 radical bebas 它很容易改变它的状况的，所以答案是 B。第六题 berikut adalah perkara yang perlu diberi perhatian semasa memilih produk kesehatan kecuali OK produk alam mesra alam 当然是需要哦，那些 product 呢，我们吃的保健品我们用的洗发水也好都需要不要污染环境的哦。Tiada kesan sampingan 这是肯定的不要有副作用。Tidak menggunakan bahan kimia sintetik 就是不要用太多那些化学品，就是人造化学品的。第 kesan product 就是要直接拿到的，要快快的没有这样子的会有危险的这样子OK， 第七题。Anda makanan berikut yang mana akan mengandungi bahan antioksidan 就是抗氧化。抗氧化的话，就是说它维他命 C 越高的话，它就是越抗氧哦。记得维他命 C 呢是一个抗氧化的食物也是抗衰老的哦。为什么都是水果蔬菜呢？会年年貌美呢？是因为它有抗氧化的成分在里面。好，现在我们来看这是个苹果。那这种苹果切了之后呢，它很快那个被切的那边呢就会怎样呢？就会变成 coklat OK， macam menunjukkan sebiji apple yang telah dipotong kepada dua. Selepas 30 menit didapati apple itu bertukar menjadi perang. Terangkan 为什么呢？因为它被氧化了enzim di dalam apple bertindak balas dengan oksigen untuk menghasilkan lapisan deoksida。lapisan inilah yang membentuk warna keberangan ataupun lebam pada apple 所以是那个苹果被氧化了之后呢，就形成这样子所以被氧化的就好像老了这样子。我们的身体呢，为什么有一年比一年老呢？你们都很年轻的，老师已经老了。但是呢，为什么会老呢？因为我们的细胞被氧化了。被氧化Di situasi perubahan warna pada apple ini adalah disebabkan oleh radical bebas, namakan radical bebas yang terlibat。到底是什么东西造成它会被氧化被氧化呢？刚才讲过了咯，因为它是氧化嘛，当然是 oxygen 了kan。好 C Adakah tindakan radical bebas memberi kesan baik kepada potongan apple ini? Berikan alasan Anda.答案是ya的。lapisan perang yang terhasil bertindak sebagai antiseptik semula jadi melindungi potongan buah daripada kulat dan bakteria。它一切了之后呢，被氧化了之后呢，那部分就不好吃了，会硬掉。硬掉了之后呢，那个 bacteria 跟 kulat 呢就不能够进去所以你只要稍微把那个被氧化的部分切掉了之后呢，里面还是新鲜的，所以呢还不会攻进去OK， 然后我就讲到这边，然后你们就写一下，写好了就告诉我一下。Apple 知道有盐水在那边了之后呢，它就知道有这个 antiseptic 就是防腐的作用，所以它不需要被氧化了除此以外呢，你看到一些的现在的销售非常热门的一些好像那些连锁店等等有一些店好像 KK 的，就好像 Grocer 好像CD 什么去忘记了，他们都是有卖这样子的好像你一拿就走的有弄好东西给你吃，有薯西有番薯 steam 好的然后有这种水果切好的但是你发现他们都把它包在保鲜纸里面这保鲜纸呢也能够防腐它也能够使它不要被氧化的。好，你们把它写一下写好之后告诉我，之后我们来看最后一个部分。Raja menunjukkan contoh perubatan tradisional 这些东西就是好像用黄姜
OK， 然后就那个江水啊、拔罐啊，还有那个那个 acupuncture 哦，就是说那个针灸哦。Kaji maklumat dalam belajar di atas dan bina konsep perubahan tradisional， 到底那个什么 traditional 的那个 concept 是什么呢？好，我把答案放出来啊，大家等一下写。OK， 这个就是它的答案哦。可是它的 maklumat 呢，就是讲到rebusan halia kunyit bekam跟 acupuncture ialah contoh-contoh perubahan tradisional， 就是那些传统式的那个医疗方法哦。它的ciri-ciri sebenarnya， 所以这个就是如果那个题目那个 size 的题目里面当中有问你讲到 concept 的话，你要写这样东西给他的哦。你要开始的时候要有maklumat这个是以前 SPM 不是这样子的。过来就是 ciri-ciri sebenarnya， 它到底有什么相同的特征 ？OK， 就是rawatan berdasarkan pengetahuan yang diperoleh daripada teori dan kepercayaan sesuatu kaum， terdiri daripada terapi bahan dan terapi manual， 就是说用一些天然的物种去做的哦。它的 konsep awal，rawatan yang berasaskan pengetahuan yang diperoleh daripada teori dan kepercayaan sesuatu kaum dan terdiri daripada terapi bahan serta terapi manual ialah perubatan tradisional。刚才那个ciri-ciri sebenarnya就把它变成一个句子，讲到ialah perubatan tradisional。以后如果我们能够面对面的话，我们就可以更解释这一题你们年尾考试呢可能会考这样款的哦。好，contoh lain除了这些东西呢，拔罐针灸呢，还有contoh lain urut OK， bukan contoh， 就是如果不干contoh， 该contoh lain 就是我们还是要写多一个 traditional 的就像你写那个tonggak ali 也好你写那个喝那个 selasi 那个什么，还是用那个 ginseng 都好，都是来的或许你讲是那个urut 就是刚才讲的 urut 等等都是可以 traditional 的bukan contoh 就是不是 traditional 的东西你可以讲是 vaccination 那个预防针你可以讲是 antiseptic 然后 analgesic 就是止痛针或者 antibiotic 任何一个答案都可以。好，之后呢，你就要写 concept sebenar。concept sebenar 其实也是没有东西的，你就是把那个句子的balik罢了。所以这题呢，以前我在教 size 的时候，我就是很喜欢学生拿这一题因为这一题它很简单拿到分的。你看最后一个 concept sebenar perubatan tradisional ialah lawatan yang berasaskan pengetahuan yang diperoleh daripada teori kepercayaan sesuatu kaum dan terdiri daripada terapi bahan serta terapi manual， 就是把那个 perubatan tradisional 变成前面写个ialah， 就是讲那个ciri-ciri就可以。concept awal 就是讲了ciri-ciri， 再讲那个 perubatan， 再讲那个的名词。concept sebenar 就是讲了名词，再讲那个ciri-ciri ciri-ciri 呢，在 SPM 的时候呢，有时候他给你的不需要你自己写的他给你一点点的他的 clue 呢，你可以猜到的这题很好拿分以后呢，你们明年拿 SPM 的时候记得多答这一题因为它有3个 essay， 一个是 experiment， 像刚才那个 initial 这样子的另外一题呢就是这个 concept awal， 还有另外一个是恰当案的，它叫你恰当一些东西的那个也是 OK 的，但是那个是需要很多 common sense 的东西，你要读很多课外物才能够达到高分。这个呢，你读书就可以拿到高分了。OK， 所以现在我把它再给你们这里你们就写完它。